Олох жаха коммунальная хозяйство горной дага филиала Саинустата Югискин хабан нахуле нигитен бейлге кистыгы толору белем нахкурсер. Эти не тахнан халбут беремега нехеленя некий не титер сетемге холбуахтарам. Салгы Анна Семенова сюжет керкерим. Улу сюрбе алта катернайттан ухе гаханан, он катернай небинен, онна он юз катернай чоғынан оттылар. Оттон улу скенер бендегістеяқа он тет хочолнай барыттан югистергер эме өремен күйхүрді саңырды үлете ұйтылынна. Сырбы катернайгар, больничный комплекс, дырсу катернайгар, коллектор улары тыта денегіне турбаларын улары тывыт, улыған диаметрға, БСШ катернайгар, икі котелу улары тывыт. Аэропорт катернайгар улахан үле барбыт. Ол күрдік аспыт сылға сете бүппәте хуләні сетерен насосынай дизеліне жетін, икі бахарнай емкағы монтаждан күрөтін тудан бидер біттер. Түйеді хоқ, онтон мүбілген халас болан арияға яғытты бұл пака. Атак, январ ен хағана чисто бардын хобу, на полную мощность хобу бұл. Білінгенден хоттадаха тоғыста ен оттылдар. Бұқатернайттан ұқыпсайы сүйістекі кете қыл оны тәне жоғыз тәрілтелер қолбынан олыр-олыр. Бұйылғы кістікі әбі түрдонча ұйыл үтеті системетер қолбын мұд. Сидоровтар жегерген әме бұйылғаттан ұғы құттудың ұмнабыт ден үйерелер. Қағайын аны жетігер пристрой тұттан благоустройства келерінер бағы сыналақ. Пристрой тұтта Бұл күрдік олық сайдығын тетімінен ғорнайға жан олырыр ұсылу беті тұпсан еріктен үйерелер. Анна Семенова, Сақат телевидениеде ғорнай.